あらネギ。お、あんた今日は寝坊しなかったのね。はい、アスナさん。ちょっと先生。I'm here at Barry Island Beach, and there's no sign of the storm. くしゃみが花粉症かな。ネギ君。あれ、これは一体どういうことかな。